Tau. Qhov no no ces kuv kuj yog Kab Thoob xeem Vaj nyob rau tom lub zos Roob Looj Lees. Kuv tshuav ib zaj qeej plig peb Hmoob li kev cai coj lus rau peb tej Hmoob saib, rau tej laus tej hluas saib has tas peb Hmoob kaab tshoob li kev kug hab uas peb li txuj ci Hmoob yog zoo li cas no. Muaj tej qhov no mas puab kuj tshuv tshuv qeej tab sis mas nyias txuv txawv nyias lawm, tab sis mas kuv yog caaj cig li puj yawm txwv Txoob ua no ces kuv kuj tshuv ntau heev qeej los muaj 30 ntau xyoo qeej lawm. Hu txug peb kaab tshoob kev kug no ces kuv kuj paub txwv si hab. Tsis tas li ntawd hnub no kuv kuj tshuv ib zaj qeej plig tau plig has tas coj lus qha rau peb Hmoob txuj kaab txuj kev, rau tej phooj ywg kwv luag sawv dlawg saib, saib puas zoo. Yog has tas muaj leej twg xav tuaj kawm qeej no los rau ho tuaj kawm ntawm kuv thiab, kuv kuj cia sab rau sawv dlawg tuaj kawm qeej ntawm kuv. Xav yuav kuv tus npawb xov tooj no ces yog peb lus Nyab Laj no ces has tas 0817348760 no. Has txug peb cov lus Hmoob no ces has tas 8173487660. Yog peb lus Hmoob no ces yog has li nuav. Kuv has rau peb kwv tij sawv dlawg, yog leej twg xav tuaj tshab qeej, xav yog yuav qeej plig, qeej nyuj dlaab, qeej ib puas tsav yam los kuv kuj paub taag ib si. Hnub no kuv tshuv ib zaj qeej coj lug rua peb tej Moob tej kwv luag phooj ywg suav dlawg saib, saib leej twg puas nyiam, yog nyiam no ces tuaj tsham kuv, tuaj saib kuv, tuaj kawm ntawm kuv hab. Yog mej muaj txuj ci zoo tshuav qhov twg no kuv tsis tau paub no los kuv tsuas ho kawm ntawm mej hab. Has li nuav, kuv tus phooj ywg no nyob ze ze ntawm kuv no, yog mej paub kuv lawm no ces kuv tus phooj ywg no ib tug txom txom nyem nwg tsis muaj tus hlub. Has rua kwv tij suav dlawg, yog mej xav hlub no ces tuaj nug kuv tus xov tooj no, kuv qha kuv tus phooj ywg no rua mej hlub nwg hab. Nwg muaj tus hlub hab nwg tsis txom nyem, ua tsaug ntau. Kuv zaj qeej no ces thov no rua mej, kuv yuav pav kuv zaj qeej rua mej. Kuv zaj qeej plig yog qeej taug plig no, ces kuv pav kuv zaj qeej taug plig no rua mej kwv tij phooj ywg suav dlawg nrug kuv mloog saib puas zoo ua li kws peb caj ceg Moob. Ib yog koj qhov plig yog rov qab plig, ib yog koj qhov plig, ib yog koj yog. Seeb qhov yeej yog tsw li hleeb, seeb qhov yeej rov lug dlawg lub kaum vaaj, ib yog rov qab plig. Ib yog koj yog seeb qhov yeej yog tsw li hleeb, sab li tseem yog dlawg lub kaum li na, koj qhov plig yog rov qab plig. Ib yog koj qhov plig, ib yog koj yog seeb qhov yeej yog moog pub tau na, peb li xyoo. Ib koj qhov plig yog rov qab plig, ib yog koj qhov plig. Ib yog koj yog moog txug li thaj ib lub roob toj, lam ib rov lug tim nuav ib zoo. Ib yog rov qab, ib yog koj qhov plig. Ib yog koj yog seeb qhov yeej sab tsis tau li rov fij qab, ib yog yog tau leej kwv yog leej tij li txwv coj dlaab. Ib yog tug txwv tau li qhov su, ib yog ci li nrog ib koj qhov plig li tim hlab sab. Ib yog koj qhov plig li tsw li tseeb li sab li tseem li rov los neeb tag su. Koj qhov plig yog rov qab plig, ib yog rov qab plig, ib yog koj yog seeb qhov yeej yog moog pub tau na, peb li xyoo. Ib yog rov qab plig, ib yog koj yog moog txug li thaj li lub roob toj, lam li rov moog nrag tau ib na. Ib yog rov qab plig, ib yog koj yog sab tsis tau tsw li tseeb li rov moog fij kev su. Ib yog yog tau leej kwv yog leej tij li txwv coj, quas li tug txwv tau li dlaab. Ib yog ci li nrog li rov qhov plig li tim hlab plawg. Ib yog rov qab plig li tswv li hleeb li sawv li tseem li rov los na, tsho na, kom qhov plig ib yog rov qab plig.